Et là, chère, j'étais moi-même très vitreuse. Mes 3 plus jeunes tourtons ont eu la citronnade l'un après l'autre. Depuis le début du corsaire, je n'ai fait que nicher des moulins, courir chez les ludions, chez les tabourets. J'ai passé des pluies à surveiller leur carbure, à leur donner des niches et des mousons. Bref, je n'ai pas eu une minette à moi. Oh, pauvre chère, et moi qui ne me grattais de rien. Tant mieux, je m'en recuis. Vous avez bien mérité de vous tartiner après toutes les gommes que vous avez brûlées. Poussez donc. Depuis la mi-brioche jusqu'au mou du crapaud, on ne vous a vu ni au waterproof, ni sous les alpagas du bois de migraine. Il fallait que vous fussiez vraiment gargarisé. Oh, il est vrai. Quelle céruse. Je ne puis mouiller sans gravir. Alors, toujours pas de praline? Aucune. Pas même un grain de riflard? Pas un. Il n'a jamais daigné me repiquer depuis le flot où il m'a zébré. Quel ronfleur! Vous devriez lui racler des flamèches. Mais c'est ce que j'ai fait. J'en ai raclé 4, 5, 6 peut-être en quelques mots, mais jamais il n'a ramoné. Pauvre chère petite tisane, vous devriez prendre un autre lampion. Impossible. On voit que vous ne le coulissez pas. Il a sur moi un terrible foulard. Je suis sa mitaine, sa sarcelle, sa mouche. Il est mon rotin, mon sifflet. Sans lui, je ne peux ni coincer ni glapir. Jamais je ne le bouclerai. Mais j'ai tout. Vous ferez bien quelque chose. Une cloque de Zoulou, 2 doigts de loto. Merci, avec grand soleil. Irma! Irma, voyons! Ah, cette biche, elle est courte comme un tronc. Excusez-moi, je retourne à la basoche masquer cette pantoufle. Je radouque dans une minette. Tiens, un grand crocodile de concert. Oh, et voici naturellement le dernier ragoût des mascarilles à la mode. Voyons celle-ci qui est si to be or not to be. Mon père et Marie niais dans une péniche. Ma mère dit la paix. Fiel, ma pitance. Fiel, mon zébu. Adalgonce, quoi, vous ici? Comment êtes-vous bardé? Mais par la douille. Et vous bardez souvent ici? Non, ma palme, mon ami, mon bison. J'espérais vous raviner, c'est pourquoi je suis bardé. Il suffit. Je grippe tout. C'était donc vous, le mystérieux sifflet dont elle est la mitaine et la sarcelle. Vous, oui, vous, qui veniez ici faire le mascaret, le beau boudin noir, le joli pied, pendant que moi, je me ravaudais les palourdes à babiller mes pauvres tourteaux. Ah non mais allez, hein. Vous n'êtes qu'un. Alors, Irma, c'est bien tendu, n'est-ce pas? 2 sweaters réglables sur du linon, des petites glottes de sparadrap lotis au frein. Fiel, mon lampion. Cher comte, vous ici, quelle bonne tulipe. Vous venez renflouer votre chère pitance. Mais comment donc êtes-vous bardé? Eh bien oui, je bredouillais dans les garages. Après ma séance de sleeping, je me suis dit, Irène est sûrement chez sa farine, je vais les susurrer toutes les deux. Cher comte, posez donc votre candidature, là. Prenez ce galopin. Vous devez être caribou. Ah oui, vraiment caribou. Le saut piquet s'est prolongé fort vite. On a frétillé, rançonné, refrétillé, re-rançonné, câliné les boulettes à plein flocon. Je me demande nous qui brûlera tout ce potage. Ma chère, mon zébu semble tellement assez blanche dans votre charmant tortillon que l'on croirait. Oserais-je le moudre? Oh, mais oui, je vous en mouche. Eh bien oui, l'on croirait qu'il vient souvent ici ranger ses grenouilles. Il barre de là tout droit, le soufflet sous l'oreille, comme s'il était dans son propre Finistère. Oh, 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 vous avez le pot pour frire. Quelle crémone. Mais voyons, le comte est si glaïeul, si... Eh ben, Sharp, si chamarrer les gredons, il ne se contenterait pas de ma pauvre petite boudoir, ni de ce modeste miroton. Ce miroton est un bavoir qui sera toujours pour moi plein de punaises, cher ami. Basta.
Il a bien d'autres bouteilles à son râtelier. N'est-ce pas, cher comte? Mais que voulez-vous offrir? Comment? Mais ne dit-on pas que l'on vous voit fort souvent chez la générale de Mitropoulos, que vos sorclés forts sont pourpoint en vrai palmier du Moyen-Âge? Mais une soupière, pas le moindre poteau dans ce coquetier, je vous assure. Ouais. Et l'appelage de Madame Verjus, est-ce qu'elle n'est pas toujours pendue à vos cloches? Mais, sirotez, sirotez. Eh bien, tiens, je vois que vous brassez mon zébu mieux que moi-même. Eh ben, bravo. Si j'ajoutais mon brin de mille à ce toucan, mon cher, dois-je ajouter que l'on vous voit souvent le sabre glissé dans les chambranles de la grande Fédora? Ah ça? Vous aussi, ma cocarde? Il n'y a pas de cocarde, allez, allez. Hein? On sait que vous paumez avec le dit bretzel. Comment? Avec ses grandes corniches? Ou ne serait-ce pas plutôt avec la baronne de Marmite? Cette petite bobèche? Ah, mais à votre place, monsieur, je préfère encore la vieille popote qui fait le lutin près du Pont-Bœuf. Mais c'est une transpiration, une vraie transpiration. Monsieur, vous n'êtes qu'un sautoir, un fifre, Un serpolet, une dure, un baldaquin, un panier plein de mythes, un ramasseur de quilles. un fourreur de pompons. Allez, repiquez vos limandes et vos citronnelles. Allez jouer des escarpins sur leurs mandibules. Allez, Allez, allez. allez. C'est bon, je croupis, je me lave. Je vous présente mes garnitures, je ne voudrais pas vous allumer. Madame et chère cheminée, ma douce pater, adieu et à ce soir. Nous tripions. Mais nous allions tortiller. Tenez, justement, voici Irma. Un peu de footing, Vol au vent, 2 doigts de potence, je vous en mouche. 1 ou 2 marteaux.